illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur sambung tadah ruen kegiatan, tadah ruen majelis ilmu saq sampun liwat. Saq uwi terjeda ataupun belalang isiq bulan Rabiul Awal. Mangkin niki dewek pelungguh sami senamian teicanin tadah ruen karunia paice yang maha hebat, paice yang sungguh sangat luar biasa. Ia pun dewek matur maraq meniki karena memang kebanyakan, keluwean, rate-rate tadah manusie, masyarakat, dewek pelungguh sami tertipu, tesemongoq isiq due karunia, due nikmat. Ni'matani maghbunun katsirun minan nasi. Due tadah ruen karunia, paice nikmat saq rate-rate bahkan kebanyakan manusie tertipu isiq saq due niki. Pertame adalah as-sihhatu, sehat. Rate-rate manusie, rate-rate dewek pelungguh sami senamian tertipu isiq tadah ruen kesehatan. Biase namput sadar entat tertipu, lamun uwah idap penyungkan ataupun idap sakit, baru sehat nike ternyata adalah tipuan penipu, ye jari semongoq dewek pelungguh sami senamian. Coba bae dawek. Kenyeken saq sehat, napi pun tot yaq kadu kawihen, nenten araq manusie merase rugi. Yen kadun ojok kelengean, yen kadun ojok sesuatu saq merugikan diriqn, nenten yaq terase bahwa dengan nike rugi. Laguq anden yaq tekican sungkan, tekican penyakit, barun sadar bahwa uwiq kenyeken saq sehat, nenten persiapan diriqn, napi yan demak, napi yan kadu kawih lamun uwah sakit. Saq sakit isiq tiaq lalo besuntik nenten araq. Muq kenyeke saq sakit, meletet kelor saq agak-agak mateng, agak-agak maiq, laguq edaq kepeng. Kembe nampun edaq kepeng? Karena kenyeke saq sehat uwiq ndeq nuah perhatian diriqn, enggaqan poroq tokol eleq eboq lecek HP. Lecek HP. Akhirnya wantaq tekican sakit barun gupuh. Mbe leq tiaq nyinggaq mane-mane isiq tiaq beli ruti. Kemeletet enem-enem aiq-aiq gule, kepeng ndeq bedoe, dengan leq teboyaq ndeq naraq. Sehat niki adalah penipu. Ojok dewek pelungguh sami senamian. Yampun dewek tembik tadah ruen majelis ilmu mangkin, sampunan gamaq saq tertipu isiq kesehatan saq teicanin mangkin. Dong tadah ruen kelampan umat, kelampan batur mangkin, Tekican jaq sehat, laguq nenten kadu sehat nike. Berembe entan? Kadang-kadang napi mun sia-siakan kesehatan ataupun mun rawat kesehatan. Araq saq tekican sehat, lalun olahraga kesehatan. An kembe? Kadang semakin sehat. Padahal sehat nike adalah karunia Allah, mbe eleq sehat, pirat yang engkah sehat hanya Allah saq wikan. Apakah dengan berolahraga kemudian sehat akan beromboq? Tidak. Apakah dengan berolahraga kemudian sehat niki akan meningkat? Tidak. Sehat niki juga adalah rahasia Allah. Piran yaq berakhir, nenten araq dengan ketaon akhir daripada sehat. Illa bissaqami, kecuali lamun tuah sungkan, baru sadar, enggak anekah yaq sehat. Padahal giraq pelai tiang kelemaq-lemaq, laguq kembeq nani ngeriq-ngeriq, kene dia. Iya ampun, karunia paice sehat niki kadu naruan. Napi pun saq teicanin dewek pelungguh sami senamian, ndeq baik tertipu, terutama sehat niki, penipu niki sehat niki. Ya pun adik-adik para remaja, jaga kesehatan, cara yang terjaga, berbuatlah sesuatu yang bermanfaat. Lemaq lat ini sakit, ini berembeh nenteq, araq entat yaq tau runguq tadah ruen penyakit. Totolin tungke sangke sakit. Naka ke araq aiq-aiq nasi. Jadi apa maiq nasi ndeq kuah mangan, kelapah kon. Tetebeng bekelor, kepait biwihin, araq gule menin, macam pete. Sehat. Sehat niki penipu, dawek. Saq kedue, saq iniq tipu manusie, saq iniq tipu dewek pelungguh sami adalah al-faragu, sempat. Mangkin niki teicanin sempat, jarang manusie, jarang dengan saq pikir manfaatkan kesempatan. Biase lamun tuah sibuk doang, taoq saq melet mele laloq. Aku gamaq yaq molah kanak. Lamun araq pengajian sementi jande ke meruk-meruk eleq bale, lamun tuah sibuk. Padahal laeq nie kenyeke saq molah, denuah bae penggintan potok irungan. Tai nirung doang nyelekek teleq tembok. Sempat niki pun luar biasa dawek. Nah, nikilah due karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala saq dewek pelungguh sami terimaq mangkin. Teicanin sehat, teicanin sempat siq Deside Allah Ta'ala. Syukur, tampiasih, agung-agung tampiasih atas karunia Allah Ta'ala yang maha hebat mangkin, dawek. Ya sareng-sareng paos, sareng-sareng bace, sareng-sareng bukaq tadah ruen pertemuan, tadah ruen tasaq tepecunduk mangkin niki dengan bacaan surah Al-Fatihah. Moga-mogi napi tadah ruen pengiringan dewek pelungguh sami mangkin teicanin keberkahan, teicanin kesolahan, kebagusan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabulid du'ai wa bi qada'il hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saq kedue kalin sareng-sareng berselawat. Lebih-lebih mangkin niki adalah malam Jumat. Ndeq napi yaq tetandaq malam Jumat nike ndeq bani liwat kubur laun peneng, tepetakut, tet macem. Malam Jumat niki adalah malam karomat. Malem teajinin santer mulien, malem Jumat sampin tesebut kene Sayyidul Ayyam, bapaqan penghulu dari seluruh jelo, jelo Jumat, penghulu seluruh malem adalah malem Jumat. Ndeq napi malem ndeq bani sugul bale, macem-macem. Liwat kubur tepetakut siq pocong. Malem Jumat ani kanak liwat te kubur, tepetakut siq pocong. Malem Jumat beramal malem Jumat, jelo Jumat, 70 kali lipat lain telebihan. Bapaq-bapaq saq betanje juk sebiniqan jelo Jumat, ande tiaq icanin, ande tiaq bebeng, sekeq, 70 lain telipetan. Ande tiaq besedekah kaputan sekeq jelo Jumat, pade maraq dengan besedekah 70 kaputan. Maren enggaq nonton besedekah jelo Jumat doang sekeq kaputan. Wah, kekuiq bebeng 70. Yang pun perlu murahan, perlu murah, perlu eleq jelo Jumat niki tebar amal-amal kebaikan kesolehan. Napi lagi para remaja bedoen acara khusus malem Jumat. Dawek ngiring, sampunan saya lemah dengan apapun kondisi. Yen ujan, angin, wah mule yen tan alam. Alam boleh berubah, tapi hati jangan sampai muntah lah. Itu kan, dendeq kale siq ujan, ujan bau tepayung. Dendeq kale siq satuan kurang, satuan kurang cap balen kah lain. Ini kan serakalan, belum beserak, gerupuk. Dia menolek mesti ada batuk selaput. Ia demo. Padahal dawek, napi pun tadah ruen karunia saq teicanin niki luar biasa. Jelo Jumat, malem Jumat mangkin niki, oh, masya Allah. Berbanding 70 lipat. Mangkin niki yat berselawat. Ni ibu-ibu ni lepek ruen sebengan. Ne? Oh, ndeq lepek. Oh, nggih. Mekparan jari lepek baru. Tiang badeq lepek niki, ya, teh. Nggih. Ya, sepaning idap. Ape aran niki? Penjeler, teh. Capek banget niki, ampun, ni sepaning idap apa niki. Meruen telumpat terus ni bapak-bapak niki, teh. Sareng-sareng mangkin berselawat. Selawat saq belo beleq keras atau berembe? Oh, saq belo beleq keras. Apalagi malem Jumat nggih. Saq belo beleq keras. Langsung storing niki saq belo beleq keras niki. Kadin saq lebih semangat malem Jumat, dendeq kadu selawat saq sire tengando tisiq. Selawat saq belo beleq keras. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Keras. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ie kayun ibu-ibu, soq beleq belo keras. Bapak-bapak ye kan tape doang adeq. Bapak-bapak ye kan tape gitu. Imam Ghazali, mun bagi tadah ruen bagian klasifikasi manusie tebagi jari telu. Niki. Kali sekali, Imam Ghazali mun klasifikasikan ataupun mun pekelas manusie jari telu kelas, jari telu bagian. Pertamen, araq bagian pertamen saq teparan aran mukmin, dengan beriman. Kedue, araq saq teparan aran munafik. Ie saq girang artian isiq adeq-adeq para remaja, lain di depan, lain di belakang. Hai. Lamun acara manike jaq selapuq munafik, kembe lain julu lain muri te. Julu araq bedoet gigi, bedoet irung, bedoet penyermin penenteng, ileq muri bulu doang, munafik. Saq ketelun, kafir. Nah, dewek pelungguh sami mangkin niki mbe lait tame? Nggih. Lamun kanti dewek wah mulai bicara bab-bab saq kaitannya bahwa berdasarkan ciri-ciri aruan tat petulakan ojok diriq masing-masing. Sampunan saq yaq tejoq-tejoq dengan. Oh, ente ini, tu ni. Oh, ente ini munafik. Bukan. Dawek. Pertamen baruq Imam Ghazali mun bagi jari al-mukmin. Berembe kelampan al-mukmin? Al-mukminu yatazawwadu, dengan mukmin nike, irup nike mun kadu selalu dalam yatazawwadu, pete modal, pete bekal untuk akhiratnya. Napi pun karye mangkin niki selalunya adalah untuk saq lemaq. Betaletan. Betaletan, talet mako, talet sebie. Pelungguh sami saq jok bangket. Dawek, talet sebie, talet mako, untung beleq, seneng ndeq ibu-ibu? Biase lamun bebati lueq napi belin? Paling kalung, emas. Lemaq demen wah ndeq araq, tejauq malik isiq bapaqan, lalo tejual. Wah tebeng seneng as beraq dah. Kelampan dengan mukmin yatazawwadu. Napi jaq juaq saq mut karyayang, enggaq lenaq tulak jari bekel saq lemaq. Angkaq mangkin niki dawek idep di. Apakah sehat niki jari sangu untuk saq lemaq? Berarti lamun kadu sehat niki untuk saq lemaq, berarti masuk kategorinya orang mukmin. Beduit bangket dawek, beduit bangket, beduit kebun, betaletan, araq hasil, berarti Hasil niki, lamun tekadu jari ibadah, berarti mukmin lain tame. Tamaq diriq, laguq lamun kanti berusahe, kadin saq sugih, kadin saq mesaq paling hebat ni leq penyaye niki, kadin saq mesaq paling solah bedoet gedeng, bedoet bale, berarti ndeqn termasuk ojok golongan mukmin saq niki jaq. Yang pun dewek matur baruq, tandaq diriq, lamun kire-kire ndeq teman tame ojok kelompok saq niki, aruan. Napi jaq juaq yat gaweq ibu-ibu selalu untuk saq lemaq. Sampunan serminan saq mangkin. Bedoe selakian, selakian niki yatazawwadu, ye jalat yaq pete sangu untuk saq lemaq. Ndeq bales dendam. Selakian semame ndeq sembahyang subuh, nie sembahyang zohor ndeq mele. Side be ndeq sembahyang zohor ndeq. Nani aku ye no kentan. Bukan. Ndeq saling balas. Kemben, yatazawwadu.